Tahun ini sudah hampir selesai, dan aku benar-benar bangga pada diriku sendiri. Bangga karena sudah berjuang sekuat tenaga, meskipun masih ada banyak hal yang belum tercapai. Tahun ini mengajarkanku untuk menerima bahwa tidak semua hal akan berjalan sesuai rencana. Aku belajar menerima takdir, mengakui kelemahanku, dan memahami bahwa aku masih banyak kekurangannya. Tapi inilah proses yang harus dilalui. Doaku sederhana. Semoga di tahun depan, tidak ada lagi tangisan yang melelahkan. Semoga langkahku semakin mantap dan jalan yang kulalui penuh kemudahan.